Матур һүҙҙәрҙе яратам. Ҡәҙерлем, алтыным, һандуғасым, ҡарлуғасым, йондоҙом. Үҙең бында йәшәйһеңме? Ҡайҙа тораһың? Ульбала. Ульба, Ульба ҡайҙа әле ул? Қазақстанда. Иптәшең был яҡта хәҙрәт ул. Жоқ. Был ерҙә минең һис кемем дә юҡ. Туҡта, туҡта, ә бында нисек килеп эләктең ул? Шулай булып ҡалды. Апаларыма бара ятыр инем. Юлда төшөрөп киттеләр. Тормошта әле алтын. Бына шулай. Ялла, туҡта әле, туҡта, бына ирең белән ул бында ятҡаныңды. Ә? Ул хәбәр иттерергә кәрәк. Ятмаһын унда донъяны онотоп. Ҡайтығыҙ, апа. Ҡыҙым да миңә оҡшап, ашлыҡһыҙ, сөйкөмһөҙ булырмы? Ай, нишләп улай тиһең? Ул бала тапҡан ҡатын йәмле була тиме ни? Мин Бына бит, балаң бар, шул йәм була инде ул алтыным. мин бит ир бала тыуылһын тип теләгән инем. Эй, ул малай ни, ҡыҙ ни. Һәр бер бала үҙенең бәхете менән, үҙенең ризығы менән тыуа. Башҡаса улай итеп әйтмә, риза бәхил түгел. Һөйләштекме? М? Ә? Үҙең ҡайҙан килеп эләктең бында? Үҙеңә нисә йәш әле? Ә? 37. Кейәүгә һуң сыҡҡанһыңдыр инде. Алыусы булманы. Сөйкөмһөҙ бер мин. Әйтмә әле шул һүҙеңде. Әйтмә, нишләп икәүһеҙ булдың? Ҡара, бына миңә ҡара, миңә ҡара. Бына мин матурмын инде, ә, бына ҡара. Һеҙ бик тә сөйкөмлө Гөлфинә апа. Мин бик матурмын. Таптың матур кешене. Табаҡ бит, ҡыҫыҡ күҙ, иләк ауыҙ сәпсек танау. Эй, айналайым, ҡатын-ҡыҙҙың матурлығы уның йөҙөндә түгел, ә хәйләһендә. Бына көҙгөгә ҡарап тор әле. Донъяла минән дә матур кеше юҡ. Тик бына көҙгөгә ҡарап тор әле. Бына үҙеңдең матурлығыңа үҙең ышанһаң, башҡалар ҙа ышана. Үҙең ышанмаһаң инде башҡалар ҙа ышанмай. Бына мин дә табаҡ битемде бәләкәсәртергә тырышып та йөрөмәйем, бына шулай итеп. Тип йөрөмәйем. Ауыҙымды ҙур итеп асып йылмайып, ҡояш кеүек йоп-йоморо булып йылмайып. Зәрифуллам да шуның өсөн. Эй, ауыҙыма инерҙәй булып һоҡланып ҡарап тора инде. Бына шулай. Бына шулай. Һәр ваҡытта ла йылмайып йөрөй. Бына йылмайғанда кеше шул тиклем матурланып китә. Бына йәмле тип әйткәндәренә ышанма. Бик тә матурмын. Бик тә сибәрмен мин. И, айналайым. Бына, бына шулай. Бына шулай. Рәхмәт. Марточем. Марточем. Һеңлем, нимә булды? Күрҙем дә, матурҡай. Бына беренсеһен тапҡанда барыбыҙ ҙа шулай инде ул. Бына мин дә бына беренсеһен тапҡанда, бына Зәрифулла менән больництан алып ҡайтып алдыҡ баланы. Бына гел генә юргәгесендә генә йоҡлап ята тип уйлайбыҙ. Имеҙәм дә һаламы шунда, имеҙәм дә һалам. Бер заман бала ярһып илай ҙа илай. Шунан Зәрифулла менән шашын ғына килдек тә, асып ҡарарға булдыҡ тип. Асып ҡара, беҙҙең бала. Ой! Һауланып бөткән, силәнеп бөткән, ҡыҙарып бөткән. Тиҙ генә берәһен йыуҙыҡ та, майланыҡ та, юргәккә яңынан төрә башланыҡ. Ана, төрә генә башланыҡ, больницаға кеүек төрөп булмай бит. Я аяғы килеп сыға, я ҡулы килеп сыға, я аяғы килеп сыға, я ҡулы килеп сыға. Хәлдән Зәрифулла менән хәлдән тайҙыҡ. Бер заман әллә ҡайҙан фонтан бәреп сыҡты бит. Нур Исламовын битебеҙгә генә сәптерҙе лә ебәрҙе. Эй, гөлем, бына бит ул. Бала бына бөтә нәмәне үҙе өйрәтә лә белә бит ул, һеңлем. Әсә йөрәге һиҙгер ул, бына белер уйлаймы? Һин әле во әсә буласаҡ. Әйе? Мерси, Гульфина. Мерси. Эй, матурҡай. Эй, Бәлкесен тураһында уйла хәҙер. Инсафына шымып тора алабыҙмы, юҡмы? Эй, ошо телемде болтун инде, болтун. Зәрифулланы да шуның өсөн әрләйем инде. Валентина, нимә булды? Врачам не показывались. А каких только слов не наслушались. Ой, да. Но зато потом, когда выяснилось, что я беременна, как мы его берегли, Гульфина апай, как берегли. Ой, Гульфина апай, боюсь я, а вдруг не выживет? Нишләп не выживет? Не выживет, конечно. Бына Зарифулланы ҡултыҡлап, 12 баланы эйәртеп, туйына барырға. Конечно, конечно, позову Гульфина апай. Всех, всех позову. Эх, Гульфина апай, это такая свадьба будет, такая свадьба будет. Эх, раз, еще раз, вот так свадебка у нас. Наливай и выпивай, закусить не забывай. Вышла свадьба обалденная, вышла свадьба хоть куда. Ноет мой сустав коленный, как кастрюля голова. Гульфина апай, а назову я его Саша. Александр Александрович. Красиво же звучит, правда? Да-да-да-да. И муж мой Саша, и сыночек мой Саша. Бигерәк ҡыҙыҡ инде ул. Эх, Гульфина апай, если бы вы знали, как я своего мужа люблю. Ай, Алла, беҙҙә лә ирҙәр бар. Яратмаһа, шул ерҙән 12 бала табып ятмаған булыр ине. Гульфина апай, значит, вы думаете, что у меня все в порядке будет? Әлбиттә, конечно, әйбәт була. Эй, алтыным, борсолма. Спасибо, Әнә бала, Гульфина апай. бала имеҙеп тора шунда. Ой, какая вы счастливая. 12. Ҡарап ҡарап торам да, ни кермәйһегеҙ, ни нитмәйһегеҙ тигәндәй. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, керегеҙ, ултырығыҙ шунда. Әйҙәгеҙ. Миңә бында инергә ярамай. Нишләп ярамаһын ти? Беҙ бында барыбыҙ да бер тигеҙ бит. Мин бит бүтән отделениенан. Булһағыҙ ни? Ул бында йоғошлы ауырыуҙар ятмай бит. Ә, һеҙҙең палатағыҙ ҡайҙа? Артта. Артта? Ә, артта ниндәйҙәр ята? Минең кеүектәр. Туҡтағыҙ әле, ә һеҙ ниндәй ул? Балаһыҙ ҡатын. Балаһы булмай ни? Ә һеҙ ҡайғырмағыҙ. Ул балаларҙан кем рәхәт күргән? Азаплап, үтерәм, үтерәм дә шулар. Ана, бөтөн күрше Хәдисә апайҙың малайҙары. Ҡайһы ҡайҙа таралышып бөттө. Адрестары ла бит әле. Ҡайҙа әйтәбеҙ? Һеҙ тағы ла бындамы? Түҙмәнек, йә. Һеҙгә шунысы әйтергә була. Китәм, китәм. Тағы ла был отделениеға инһәгеҙ. Китәм, китәм. Ә, ҡайҙа бараһығыҙ? Ә? Балам, балам булмай ти бит, балам булмай ти. Тал килмәксе булағыҙмы? Ә? Һеҙ врач кеше. Һеҙгә улай тип әйтеү килешмәй. Йыуатырға кәрәк бит уны, Айзара Рәхәтовна. Йыуатырға. Унда уға бында килеп йөрөргә ярамай. Беләһегеҙме шуны, аңлайһығыҙмы? Һеҙгә лә теләһә ҡайҙа йөрөргә ярамай. Харап икән, тегеләй ярамай, былай ярамай. Ул кешенең бит ауыр хәсрәте, йәне үрһәләнәдер. Уны аҡрын ғына һөйләшеп, еңеләйтергә кәрәк. Бына бынан сыҡҡас, һөйләшерһегеҙ, еңеләйтерһегеҙ хәлен. Шулаймы? Йә, мин уны хәҙер ҡасан күрәм инде, Айзара Рәхәтовна. Тынысланығыҙ әле, тынысланығыҙ. Ул ҡатынға хәҙер һеҙ ҙә, беҙ ҙә ярҙам итә алмайбыҙ. Ул бынан 10 ел элек, 10 йыл элек таштарҙы батыр яһап, солтан ир иттең. Сапма таштай ҡаты ҡатындарҙы балауыҙҙан былай иреттең. О, мөхәббәт! Күпме сәсән ирҙе мәжнүн яһап, телһеҙ тилмерттең. Телдән яҙған өнһөҙ ҡатындарға һандуғастай һайрар тел бирҙең. Нишләп балағыҙҙы имеҙмәнегеҙ? Ә минең күкрәктәрем ауырта. Ауырта? Ә ниңә бая әйтмәнегеҙ? Ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Ҡаранығыҙ инде, китте. Ғәфү итегеҙ, мин белергә тейешмен. Улайһа белегеҙ, ауыртмай ҙа. Ауыртмай ҙа? Ә ниңә улай булғас? Теләмәйем. Нисек? Кәрәкмәй. Аңлатыбыраҡ һөйләгеҙ. Миңә бала кәрәкмәй. Сәбәбе етмәйме? Етмәй. Ирегеҙ бармы? Бар. Һеҙ уның менән бергә йәшәйһегеҙме? Бергә йәшәйбеҙ. Ә, һеҙҙең баланы алырға теләмәүегеҙҙе ирегеҙ беләме? Әлбиттә белә. Һәм ул минең менән риза. Риза. Ә беләһегеҙме? Беҙгә әлегә бала кәрәкмәй. Беҙҙең бала ҡарарға ваҡытыбыҙ юҡ. Әсәйҙәрегеҙ бармы? Бар. Тик беҙ уларға бурыслы булырға теләмәйбеҙ. Икебеҙ ҙә. Ә ниңә һуң улай булғас балаға уҙҙығыҙ? Ә быныһы беҙҙең Була инде ул, нишләргә? Аңлаған сиңа әле. Мин бит инде хәзер 16-17 яшьлек кыз бала түгел дә. Эх, девчонки! Вот у нас в бригаде одни бабы работают. Иной раз вот так сядем, посудачим, и знаете, к какому выводу мы приходим? Во всем виноваты мужики. Гульфина апай, ну нормальных же мужиков не осталось. Вот здесь только возьмите, сколько их? Ну-ка, раз, два, три, четыре. Девчонки, ну по пальцам же можно пересчитать. Гульфина апай, их пора в Красную книгу записывать давно. Да. Вы знаете, что наша тетя Соня бригадир говорит? Она говорит, выходишь, говорит, замуж по большой любви, а потом мучаешься всю жизнь с мужем пьяницей. Да мало ли того, что пьют, из семьи уходят, дети сиротами растут. Кем инде ул һинең Соня апай дигән? Тетя Соня – это наш бригадир, девчонки. Она все знает. Суртымды ла белмәй ул. Һәйбәт ҡатынды ир ташлап китте, һәйбәт ирҙе ҡатын ташлап китте. Вот. Ой, Гульфина апай, ну вы скажете. Вот у меня подружка есть, и умница, и красавица, и готовит прямо пальчики оближешь. И что вы думаете? Так муж ее с ребенком бросил и живет теперь с одной, извините за выражение, финтифлюшкой. Өс бала, өс бала минең. Ташлап китте. Ну вот видите, Ауырлы тине. Атайым ташлап китте. Ух, кызлар башын Бына һинең Андорин белән ташлап китмәгән. Ә? Бына һинеке лә ташлап китмәгән. ә? Гульфина, Һеҙ бит, һеҙ бит ирҙәрегеҙ бәхетенә тура килгәнһегеҙ. Валентина, ул һинең ул иптәш ҡыҙың һинең өсөн иҫ киткес булғандыр ҙа. Бына ире өсөн иҫ киткес булмағандыр. Как это так? Эй, ҡыҙҙар, бына ул ирҙәр бит ул хайуан менән бер. Ваҡытында ашатып, ваҡытында эсереп торһаң, артыңдан эйәреп кенә йөрөй. Бына ҡыҙҙар, бына мәҫәлән, һыйырҙы ғына алайыҡ. Һау, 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 килә. А, килмәй, әйе, әйе. Улар килмәй, килмәй. Хәҙер алдына бына йәшел бесән һалабыҙ. Йә. А, а, так. Анда болғатып тороп, йылаһы үҫерәбеҙ. На, ана, ана, күҙгә мөлдөрәп кенә бөзөлдәп ҡарап тора инде. Елендәрен йылаһы менән йыуып, тороп йомшаҡ таҫтамал менән һөртөп ебәрә инде ҡыҙҙар. Тибенмәй, һөттө лә күп бирә. Ай, ух, башың бөткөрө, муйының арҡылы килеп һыңғырып китте. Таяҡ менән туҡмаһаң инде, көтөүҙән ҡайтып сабып килмәй инде ул ҡапҡанан. Эҙләп алып ҡайтырға тура килә ҡыҙҙар. Гульфина апай, я все поняла, Гульфина апай. Саша, Саша. Егеттәр бит сөйкөмлөләрҙе эҙләй Көлөс инде, юҡ инде, алтын сәс ҡайсалай. Егеттәр эҙләмәй ул ҡыҙҙарҙы. Беҙ эҙләйбеҙ уларҙы. Шулай бит, ҡыҙҙар? А я своего Сашеньку, например, не искала. Эй, шулай тойола ғына ул, шулай тойола ғына. Бына мин дә, Зәрифулла, Зәрифулла, тип Зәрифулланы эҙләп йөрөмәнем. Бына Зәрифуллаға бер ҡарас, күңеле уны эҙләгәнен һиҙеп алдым да. Зәрифулланың башын шыҡырҙатып үҙемдең яҡҡа борҙом да. Как это, расскажите, а? Зәрифулла мөршидә артынан йөри. Миңә боролоп та ҡарамай. Ә Мөршидә бүтәнде эҙләй. Шунан мин Зәрифулланың йомшаҡ яғын һиҙеп алдым. Йырлай белмәй ул, бейей ҙә белмәй. Ә үҙе йырларға ла ярата, бейергә лә ярата. Теге клубҡа уйынға сыҡһа, Зәрифулла бейей башлаһа, йә йырлай башлаһа, бөтә ҡыҙҙар шарҡылдашып көләләр. Мөршидә лә уларға ҡушылып көлә. Ә мин Зәрифулла үгеҙ кеүек үкереп йырлай башлаһа, эргәһенә шулай шым ғына килеп баҫам да, уға ҡушылам да китәм. Уның йырлай белмәгәне һиҙелмәй ҙә ҡала. Ә ул инде айыу кеүек була бит, туйтанлап бейей башлаһа, эргәһенә тып итеп килеп баҫам да, эй, күбәләк кеүек шулай мин төрөләм инде, эй, күбәләк кеүек үтереләм. Нисек әле? Талы, талы, талы бөгөлөп тора, талы, талы, талы бөгөлөп тора, Сынерка звездочка упала прямо к милому в штаны. Хоть бы все там разорвала, лишь бы не Зәрифулла ағай ҡыҙ менән нисәмә йыл инде ауылда ауылға терәп йәшәй. Бына шулай. Алтын сәсәктәр, бына һин ҡыҙ ата. Өйләнгән кеше. Ә нишләп уға йылы сыҡманы? Ҡалай, ҡалай өйләнсен ул бит жас, сөйкемде. Ҡыҙым өсөн дә оло рәхмәт. Вот тине, вот тине, бигерәк тәртипле икән һеҙҙең халығыҙ. Былай һәйбәт кеше булар үҙе. Ә? Эйе? Вай, кейәүгә сыҡты. Әйтәм бит, ирҙәр сабый бала менән бер. Бына беҙ һәйбәт булһаҡ, улар ҙа һәйбәт. Беҙ насар булһаҡ, улар ҙа насар. Донъяның тотҡаһы бит ул, ҡатын-ҡыҙға. Бына бөтә ирҙәр түш кенә килеп йөрөй бит ул. Ә эшләтеүселәре ҡыҙҙар бит. Ана баҡсалар ҙа ҡатындары үҙҙәренә сыҡмағандар икән. Ҡатын әйткән икән бөгөн шундай-шундай закон сығар тип. Иртәгеһенә үк батша шундай-шундай закон сығарған. Ой, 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 Улай түгел инде, ҡыҙҙар. Ҡысҡырып түгел. Һайлап ҡына. Йоҡларға ятҡан. Ул инде ҡосаҡларға үрелгәндә. Бер-беребеҙгә асылмаҫлыҡ сер ҙә, бер-беребеҙгә йомаҡ. Ике йәндең бергә ҡушылыуы бер Хыялыбыҙ, уй-тойғо, хисе. Бер-беребеҙгә аңһыҙ ылыҡтырған, һанһыҙ зарыҡтырған ҙур тартылыу көсө. Икебеҙҙең усаҡ, беребеҙ утын, беребеҙ ут һәм күмер. Ике йәнде бергә иҙрәтеп, ярала яңы ғүмер. Хәлең нисек, әсәкәйем? Нисек үтте төн? Әллә һине аңғармаҫтан йонсотоп бөттөм? Әсәй, мин малай шикелле, атайым төҫлө. Һине гел һаҡлап йөрөрмөн, булырмын көслө. Кем әсәйгә яҡынлай, энәләр тотоп. Әсәкәйем шундай һәйбәт, алмағыҙ ҡотон. Ниңә минең әсәйемдең күҙҙәре йомоҡ? Ниңә мине әсәйемдән алдығыҙ йолоп? Әле генә мин бар инем, нисек инде юҡ? Хыялланып үҫә инем, инде башҡа юҡ. Бер генә нәмә һорайым. Бер генә нәмә һорайым. Мин гинекология бүлегенән. Минең балам юҡ, мин дауаланам. Беләм. Мин белмәнем. Йәш инем бит мин. Һеҙ әйттегеҙ, мин тыңламаным, мин аңламаным да мин. Ә хәҙер балам юҡ. Ярҙам итегеҙ миңә. Ярҙам. Һеҙ минән тағы ла ярҙам һорайһығыҙ. Мин һеҙгә бер тапҡыр ярҙам иттем бит инде. Оноттоғоҙмо ни? Ә бына мин онота алмайым. Беҙҙең эшебеҙ шундай бит. Бер ҡул менән сабыйҙарға яҡты донъяға тыуырға ярҙам итһәң, икенсе ҡул менән әле яңы ғына әсә ҡарынында ярылған сабыйҙы уның ғүмерен өҙәбеҙ. Ҡайҙан ғына килеп эләкте миңә шул көндәге ҡәһәрле дежурство. Мин бит ул көндө күпме әсәйҙәрҙе, әсә булырға теләмәгән ҡатындарҙы ҡайныһын тиргәп, ҡайныһын өгөтләп, ҡайныһын иркәләп, әсә булырға ышандырып ҡайтарып ебәрҙем. Һеҙ ҡайҙан килеп сыҡтығыҙ һеҙ? Һеҙ бит минең алдыма теҙләнеп, минең бер кемем дә юҡ, алдандым, ирем дә юҡ, торор урыным да юҡ, атай-әсәйем дә юҡ, эшем дә юҡ тип. Ҡайнар күҙ йәштәр түгеп иланығыҙ. Мин ышандым. Ҡыҙғандым. Һәм енәйәт эшләнем. Һеҙҙең балағыҙға йән кергәйне бит, ул ҙур ине. Йә, тағы ла ниндәй ярҙам кәрәк? Мин ул ваҡытта ысынлап та бәхетле инем. Яратҡан Ирем, һеҙҙең машиналарҙа йөрөгән бай, етеш йәшәгән ҡатын икәнегеҙҙе күрҙем. Мин ул ваҡытта ысынлап та бәхетле инем. Яратҡан ирем мине ҡулында ғына күтәреп йөрөттө тигәндәй, төшмәгән ергә ултыртманы. Эйе. Эйе. Донъялағы барлыҡ ҡатын-ҡыҙҙар көнләшерлек зиннәттәргә күмде бит ул. Эйе. Донъяла, ер йөҙөндә бер булмаған бер генә мөйөш тә ҡалмағандыр. Эйе. Бәхет тауына менеп еткәнбеҙҙер. Сөнки әҙәм балаһы ғүмер буйы хыялланып та етә алмаған ожмах көндәрендә йәшәнек бит беҙ. Ошо тиклем бәхеттең дә күҙ менән ҡаш араһында юғалғанын үҙ күҙҙәрем менән күрмәһәм ышанмаҫ инем. Минең һөйөклө ирем минһеҙ йәшәргә өйрәнде. Уның бында ғәйебе юҡ, мин үҙем дә ошо тиклем донъя боҙ аҫтында тонсоға башланым мин. Беҙ тормошта нигеҙһеҙ ҡорғанбыҙ. Ә нигеҙһеҙ тормош емерелә бит. Беҙҙең мөхәббәтебеҙҙең иң изге емеше бала булған. Ә мин ошо бәхеттән үҙ-үҙемде мәхрүм иттем. Беҙгә бала кәрәк. Беҙгә бала кәрәк. Бәхет миңә. Нисек ярҙам итәйем? Ул балаһын алмай тиҙеләр, бирегеҙ миңә шул баланы. Ә ниңә ул бала? Беҙҙә башҡа балалар ҙа бар. Мин ул баланы күрҙем. Ул минең ғүмер буйы көн дә төшөмә кереп, әүәлендә һәр бер тәҙрәгә үҙенең бәләкәс кенә бармаҡтары менән шаҡып мине күктән саҡырып торған балама оҡшаған. Бирегеҙ миңә шул баланы. Бирегеҙ миңә шул баланы. Миңә бала кәрәк. Миңә бала кәрәк. Миңә бала кәрәк. Эй, Хоҙайым! Инде ярлыҡаһаң мине була. Гонаһтарым өсөн ғазапланыу үлемдәргә хәҙер тиң була. Эй, Раббам! Тәңрем! Һуңғы ышанысым, хыялымдан мине ташлама. Ғүмерҙәрем тыныс үтһен өсөн ғүмер бирәйемсе башҡаға. Мин кайда эшләһәм дә, барыбер түгелмени? Эшләйем мин. Мин честно эшләйем. Бала! Йәл бит, Вазифа ханым. Улар йәлләмәгәнде, мин йәлләргә тейеш инде. Улар әле йәш, аңлап бөтөрмәйҙәр, Вазифа ханым. Аңларҙар һуң булыр. Әй, йәш, аңламайҙар. Бик шәп аңлайҙар. Үҙҙәренә тигәндә хатта шәп аңлайҙар. Вот. Я, мин аңланым. Мин аңланым. Улар юрый шул баланы миңә ырғытмаҡсы булалар. Имеш, әйҙә ҡара тип, әйҙә, үҙҙәре типтереп йәшәрҙәр. Ха-ха, юҡ итеп, менә уларға тапҡандар нянька. Юҡ итеп, ә, улар беләләр аны минекенең тегене ебеп төшкәнен. Кем әйтте ул? Кем булған? Минең ирем әлбиттә. Ике сумка төйәп килә ята. Кире ҡайтарып ебәрҙем. Әсәһе, ҡарам. Вазифа ханым, киленегеҙ менән һөйләшеп ҡарағыҙ әле. Бәлки, Улай яҙмаған. Юҡ, юҡ. Кәрәкмәй. Мин уны беләһеңме? Мин уны ожмахта осратһам да, унан тауыҡҡа ҡасасаҡмын. Һеҙҙең берәй ваҡыт илағанығыҙ бар? Илағаным нисек? Һиңә нимә етмәй, Дилема? Ирең бар, йәшәргә урының бар. Минең яңғыҙыма һине үҫтереү еңел булды тип уйлайһыңмы? Һине тапҡанда минең йәшәргә урыным да юҡ. Әйтергә кәрәк, атайың да йүнһеҙ бала булып сыҡты, ә йүнһеҙ булып сыҡты. Мин донъяны бар итергә тырыштым, ә ул артта көлә. Ләкин мин бит һине ҡалдырып китмәнем. Ярай, Дилема, тыныслан. Һин әле яҡшы. Юҡ, һин миңә сәбәбен аңлата алаһыңмы, юҡмы? Дилема, мин кем менән һөйләшәм? Һин мине ишетәһеңме, юҡмы? Дилема! Юҡ. Хәҙер күрәһеңме, ниндәй быуын үҫеп килә? Үҙе, үҙен тәрбиәләп үҫтергән әсәһе менән ул һөйләшеүгә лә, һөйләшеүҙе лә түбәнселеккә һанай. Дилема, мин һинең менән һөйләшәм түгелме, юҡмы? Аңлашылды. Тимәк, былай. Балаңды алмайһың, ҡалдырмайһың һәм бер ниндәй ҙә ҡағыҙға ҡул ҡуймайһың. Һәм был мәсьәләгә беҙ һинең менән кире әйләнеп ҡайтмайбыҙ. Һин үҙең дә бала түгел, проблемаларыңды үҙең хәл итергә өйрән. Дилема, мин һинең менән һөйләшеп бөтмәнем. Һин Етте! Һин Минең тормошомда эшем булмаһын. Мин барыһын да үҙем хәл итәм. Дилема, һеҙҙең ҡаршығыҙҙа һеҙҙе тәрбиәләп үҫтергән әсәйегеҙ. Тәрбиәләгән? Тәрбиәләгән. Ул үҙенең эшенән башҡа бер нимә лә күрмәне лә, белмәне лә. Ә мин барҙы, юҡны уға барыбер. Тимәк, һин үҫеп етеп әсәйеңде тәнҡитләргә эшләйһең тиһең. Хатта мин ауырып ятҡан сағымда ла минең янымда бер ваҡытта ла әсәйем булманы. Һәр ваҡыт ят кешеләр булды. Ә һеҙ миңә бишек йыры беләһегеҙме тиһегеҙ? Ә нимә ул? Бишек йыры. Ярай ултырҙым ти мин һинең менән ҡосаҡлашып. Ә аҡсаны кем эшләр? Мин һинһеҙ үҫтем. Ярай, уныһы хәҙер мөһим түгел. Тик һәр ваҡыт, әгәр ҙә мин булмаһам, һиңә күпкә яҡшыраҡ, еңелерәк булыр ине тип уйланым. Әгәр ҙә мин булмаһам, һәм һин бит быны белә инең. Белә инең бит. Әйт әле миңә. Ниңә таптың һин мине? Ниңә кәрәк булдың мин? Ниңә мине ташлап китмәнең? Ә минең хатам ул ауырға ҡалыуым. Тик мин күптәрегеҙҙән ғәҙелерәк. Сөнки мин баламды алдыртманым. Мин уны ҡалдырҙым. Һәм һинән дә мин ғәҙелерәк. Әгәр ҙә мин баламды алһам, ул да минең кеүек яратылмаған булып үҫәсәк. Мин уға бер ваҡытта ла әсә һөйөүен бирә алмам. Ә мин бының булыуын теләмәйем. Һәм беләһегеҙме, мин бер нәмә аңланым. Минең дә был донъяны һинең кеүек барыһын да алғым килә. Ә бының өсөн Һылыу ҡатын бәхетенән ҡасып бара. Урам буйлап текә генә баҫып бара.